Satung tung suka. Ni riksa bwthak lai na. Are, oro chao. Oro kebo kwrwi. Oro chao. Amo sile karal bising hama chabla. Buirok phaikhai nuknai si, aro khe kebo nukya. Buro? O karal bisingo aro satung nangya, watwi nangya, pura aram soi thanda sing tongkhna. Kobra bro tamar ro haponsa. Habya rogo. Ei, ningkhai bujiya. Biyang biyang buji tongkhna. Oro khe chao, oro khe sing tongo. Mane aro hagrok o karal bisingo khai thanda wngwi tongkhna. Chibuk sindrai rok tongna bagwi aro rogo. Kwrwi sapsa aro. Hindi aro. Hindi kon. Phari. Tang sa aro hanong no. Phari dore, buinu gane oro thanda ya da. Te kolman oro ta hanyani. Koso si thanda bu kolman bu gurui. Nokhordi. Busai maya kun buya. Tongna borok te kisa tamas thang jakap ne. Ai, hindi, nokhordi. Che. Nokhorkha ang. Aya, mo budi rogo tar khano. Ma. Tongor ni tani mo ina kha chong buya sa. Tama mo? Buron di rok. Hai moni ni yedi ba. Taman dong tong sa. O ma, mo mo de khema khola sing na. Oro ono ta sing se phai thangma bole mo kata kata siko. Kutung kutung. Hare. Thu, tong thu rok. Doga khani no saise ram thaka. Doga. Yar, nwng yango bo tole tongthogo rw na? Tongthogo. Asole yar, nwng yang ni bwrwi ma swk line khe rina ba? Chini yang bwrwi da? Chini yang le tabuk mangla kha, cherai cherai mang ta. Nini mare songnai yango le tongo. Bo ayang phano nai di ta. Nini mare bai salai ma naigra nai, bo bai salai ya khonai number rok rohorman ta nono. Aw rohordi, mo gana gini rok khe kwrwi diba bwrwi. Gana no nini mare para bo chal ya bole bisi nwng nukya kho ta. Oh, edo salai nai ta. Hai phano nwng char char no saimaya ta, bwrwi khe to naithok no, sak simi kisa sompli pli khai ta. Naithok khe ba tei tamo bwsak bai, bwsak phurma bai soma bai kun nangya bole, naithok nai bai bwkha bo kaham no nung emne. Emne uansuk man khe nung yang bwrwi rok khai bwkha khe kaham nung bai uansuk ta khai. Bwkha to kaham no. Dong khe ni mare bai salai gana ta. Bono sawi akonwi musu ta. Hingke hindi akon duan thalai gana yar. Hindi. Are. E yar nong yang ni thanang kang bwrwi maya sa thaya. Hut olo rogo pho nai rogo ta nang tamo go. Ba. Tamo aswk phone ang busy sa? Bro busy bo. Tamo phone hola? Tam tong tong. Mo Facebook o nwng samno number hola? O, mwnai sibla ambo. Bo number maya hinwi sano, number sanwi roho. Swkango bini nanwi ani number tongmani kwmai thangkha hwnkhe. Boroni mwnai, nwng kubun chwlarokno number rohorwi text rwma kha semiya diba? O, tam khobor wng thangkha nwng. Nwng tong twiba boro ang sabai number hoi tono sa. Ang samanjak nini tongo onek, nwng tak atwi sanai no. He, nini phone, nini bwrwi wngkha nang yang. Nwng nani thapra nai, si nai nwng hai chwla no ang bo. Ang tei ma chwla tong. O, khna kha de Silpa, nini hamjakma chwla bai kok lai kha. Kwrwi kha, tabo tongbo kwrwi se. O, khna kha hinkhe nini kumui ni boni dol masa tongo, borok kaham se, hinkhe boni cholainai da. Boroni? Nini kumui ni boni yar se, khoi ni no. Ako photo rok phunukdi. O, photo de tongo iko. Iko omono. Cha bale. Number rwani ta number kok salai di. Roi rwano number. Ako bumlo mai na bangge mala ni ta. Chino phebo mala rwani ta. Tabo sap thang ang to thang ni siwano. Ya kon. Mo yar songma ta sile tongkha. Datin phaina hin sable. As phailang liya. O yar. Tamo saichung naisingmani sele khna na. Ba tang chini sokoi ma da le suka bole. Ada khona thalai na. Tam bahai rok kaham tong bla. Kaham no. Iko nono salary mani. Tabuk face to face nukha ba bahai chasajak kha. Cha bwla yar. Hingke akhon norok kok rok salai khe ta gana khe sujuk ridi nang khe tamo. Are? Hai, thango. Hai tong de. Tongna nangya kok salai di. Tamo khe mai rok chai phikya. Oh. Ang khe nono chajak kha, nwng khe ano chajak kha. Ang khe nono bwkha bai chajak kha. Nwng se bahai. Aw, ang bo hamjago. Oh. Nini khe hingkhe belai gana to kisa nini somoi rok da tong. Nini kong kisa. Ari. Oi, oro se. Tam nwng saichung oro naising tong phai. Parani borok no masa tuliya. Para borok kwrwi hinkhe. Jotono jan jan nang thangnai. Ale habo hakchal ani nok le bisi malai bo manglak. Chajak rok ta nangjak do. Nwng aswk malainani malainani hin sama balokmani tini se phaimano. Hakchal ya da ko. Nini nok gana hwma khe borosa nini nok khai biyango. Aw, nangya, joriya, boro jori tonani. Ani nok de, ih, koron ta, gana ono. Nok gana se hwnkhe parani borok nukha hinjak lak de ba, oro rogo. Kuno wngya, tamo no tongsa, parani borok bo saimano, nokni borok bo haisi saimanjak. Wngde kuno wngya. Boro tak thangraknani ma cherai swkang rogo. Lachimai singcha, thangrak ya ang tak rogo, ani boyes to kabar wngkha ba aswk. Ulo rogo thangani ta, ulo phaiphuru rogo. Dong hai thangsuan ta. Dokhon. Dukhorok ta nang do, ulo phaiphuru hapnai. Nangya. Hingke nono tunina da nini nok tola jora. Hinda kon hingke. Phaidi. Wngkha da? Hello. Hello. Wngkha de? Boro? Tong re, ang busy kho, game thung tong kho ton gari. Hai. Tam kok pai san call tan dubo. Buching berai nyan tongmani. Tam call tan nani sa. द्वारा डायल किया गया नंबर। Tam khaisa nang oro. Pa, pa nang suka call khabo call ba habya tam phone switch off mo. Tam khansa ne. Taklai boro tik nai hinto. Nayan ta. Tamo nayan ta ro. Nong para se ko oro se tring tang tongo. A bahai nani kijaman sohoya ba call receive khaya. A mo sun khana miya. Nung man nai hinto tring rok. Nai phi ta nung. Tam nang nung nai ton sa. Ha, ini ta ma kok. A nung string nai hinto mani. Nung ta ora ano jol ma hamya ko. Nwng si call bo khaya, text bo khaya hwnkhe kun pata kwrwi tam sansa nono. Hari ani phone hamya wngwi se bwle nono call rok text rok khaimaya wngo. Tabuk to phone hamya hinno phone swnamwi nono call khaimani call hamya hwnkhe ba nono achuk phaikha ta. Ako nadi tang sini phiya tai. Jok ating liya bojo tring tang naljikna phaikhe re jaga gorong naljikna. Ang le rwjagwi thangkha. Jotono no hambai video nai tongma bagwi. Hingkhe norokno ang extra clip, o video shoot khaimani borokni clip nosto wng thangkha, delete wng thangkha. Ang phunuk maliya, hingkhe borokni ek duita clip tongkho. Borokno abo kisa norokno phunukgana, hingkhe borokno bo ang sao next time o norok kisa tisa lainai norok bai ang. Hingkhe o video rok nai naidi. Asole taklai tiring kotor borok khe nwng saida man? Saimaya bwle, khwnamale khwnao ayang Soilingta bazar digi hinwi ayang gotang tongphasiro saimaya ta. Ma Soilingta rok le chalo naimaya ta. Abono ani khe rang se kwrwi, oro abar scrap tongma bo ras rangya kho. Tiring se swlam swlai ya se. Tamo besti taklai khe tiring rok naiya de ba? Naina to muchungo, haiphano logi rok bo kwrwi hinkhe bahai khe naina ba. Haino hai tei kaisa clip, obo kebo borok jora rimaliya ano. Obo part 2 tisa manai, tisa maliya, hingkai haino video kwlai tongma slai, obo ang norokno phunukha. Hingkai enjoy khaidi, obo extra clip phano hinmankha. Hingkai jotono hambai. Hai dile dile biyang thangsa kobong bangkha re ya. Thunani oro. Hai tamo sa dile dile thusa tamo ang lago thumaya de tamo ang sudu jeliya. Ang nangya kebono ang oro thunai. Nai thu thumano ba haro kongra de mangano ri rok muila nangjaya ayang thudi. Hani borok bo haon thunai ta nangya ang oro nogo thuya oro thuano. Hai dile dile ayang mang ato sa ano sila choliya. Nangya ang kebono langta sima langta thanai. Tamo amano room ko thumaya de ma dile dile ayang ma kubung bangkhan thang. Ana amano thuri ta ama soni ro abo ma toi si bile. Ma toi phan tangna la nini bagwi ma toi phan ani bai khe bwkrajwk okra ang oro thunai. Hai phaidi ayang thunani phaidi. Thai ang. Hai phaidi phaidi thana khe. Ang oro thus thuka. Mo bumtwi matwi ba wngkha, sai se maliya, mo ani roi rokha. Ani sudu se thuna se bwkha se kwrwi kha, ani mang se kubung bakhan thang su. Sai maliya, tamo bo man kwlai kha. Mo ani roi tonjak jani, o matwi ba.